Tinang a kasha ni hpe naw kachyi yang kaw na sharin ga. Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte bai hkrung tsup lu ai re. Mungga hpe e madat hkam la nga ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya nna, Karai Kasang kaw na ra ai chyeju, ra ai chyeju, hkum hkum tsup tsup hkam la lu mu ga, ngu nna Karai Kasang kaw e kyu hpyi ya re. Dai gaw anhte chyawm madat la na Karai Kasang a mungga hpe hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 23, kaji 13 kaw na 14 du hkra hti na re. Ma kaji hpe n sharin ai hkum nga et, ri tawng hte kayat timung shi n si na re ai. Ri tawng hte shi hpe kayat nna, shi a wenyi hpe katsan ga de nna mawai la lu nga ai. Ma hpe n sharin ai hkum nga da. Ma gaw lu tawn da na sharin gaw n sharin majoi kabai da yang, n mai ai. Sharin ai ngu ai hte n sharin ai ngu kai shai. Sharin hkam la ai masha hkum tsun, sharin hkam la ai gwi ni pyi grai myit su ma ai. Gwi ni ka hpai na madu gat mari sa de hkan nang, nkau mi gaw gwi hpe e sharin da, gumhpraw jaw dat na, gwi ni e gat mari shangun. Amyu myu anhte grai mu na re, magwi ni hpe sharin grai chye, gumra ni hpe sharin grai chye. Wo, lapai nga ni, lapai nga ni hpe sharin da grai chye, anhte sumla hkan grai mu na. Sharin hkrum ai hte sharin n hkrum ai ngu gaw grai shai ai. Dai majaw gaw, anhte a kasha hpe mung n sharin ai hkum nga, n sharin hkrum jang dai gaw, anhte a matu hkrit hpa, hkrit hpa tai wa ai. Dai majaw, ma kaji hpe n sharin ai hkum nga, Myen ni tsun ai i, la kasha lu na, grai kabu na, pawn gum jawt ai, nga ta, nga ta ngu yang, ya hkring gaw, kaba wa jang gaw, nga chya, nga chya nga byin wa nga. Hkrit hpa tai wa. Dai majaw, ma kaji ni tinang lu ai kashu kasha ni hpe n sharin ai hkum nga e da, ri tawng hte kayat timung, shi n si na re ai, ndai rai sai. Dai ni na aten hta gaw ECCD prat re ai majaw gaw, ma n mai kayat ai, kale ahkun aye, ma ahkaw ahkang, nga na kai tsun ai. Ma ahkaw ahkang, ma n mai kayat ai nga. Dai majaw gaw, ma ni gaw lawn lu she lawn lu, moi anhte kachyi yang gaw, kaba ai ni e mung hkrit ai, kanu kawa e mung hkrit ai, jawng kaw sara ni e mung hkrit ai, sara ma ni e mung hkrit ai. Ya anhte bai kaba wa jang gaw, anhte kawa bai tai jang gaw, ma ni e she bai hkrit ra. Anhte sara bai tai jang gaw, jawng ma e bai hkrit ra. Anhte a pang ni, anhte a ayoi ni gaw hkrit ai akoi kaw na n lawt lu nga ai. Kachyi yang gaw kaba ai ni e hkrit, ya anhte kaba jang gaw ma ni e hkrit ra. Anhte ma re shaloi gaw kanu kawa e hkrit, ya anhte kanu kawa tai jang gaw ma ni e hkrit ra. Tinang a kasha ni e yup pyi nwam jasu ai grai nga ai. Tinang a kasha ni hpe e bungli nwam shangun ai grai nga ai, ahkre wa wa re. Dai majaw gaw, ma ni e sharin na, ma ni grau chye dum, ma ni grau kung dum, n mai kayat ai bai nga. Shinggyim masha me gaw kayat ra ai masha ma san san nga ai, n kayat ra ai masha ma san san nga ai. An lahkawng ya yang, tara shang an lahkawng a ma kru re, la mali, num mali, num lahkawng, ma kru kaw na, grau kaba ai wa e gaw ngai masum lang kayat ai. Masum lang kayat jang, dai grau kaba ai wa myit su mat sai, ya du hkra n kayat ra mat ai. Nambat lahkawng wa hpe gaw lahkawng lang kayat ai. Ngai na ta hte na rawt n-gun mi alu lahkawng lang kayat ai. Rai jang, ya gaw n kayat ra mat sai, myit su mat sai. Ngam ai marai mali e gaw n kayat ra ai. Dai ni e gaw ngai myi man loi jahten dan dat jang hkrit sai. Ngai nsen shaja na loi mi, hpa baw da o, tsun yu, ngu jang hkrit sai. Dai majaw gaw, kayat ra ai ma ni e gaw, kayat nan kayat ra ai. Ma yawng maren sha gaw n re ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe n sharin ai hkum nga da. Sharin nna ri tawng hte kayat timung, shi n si na re da. Ri tawng hte shi hpe kayat nna, shi a wenyi hpe katsan ga de nna mawai la lu nga ai. Ri tawng hte kayat nna, katsan ga kaw na shi a wenyi hpe mawai la ai. Kani hkum lu ngu yang lu wa jang gaw, nawk ra ai, kayat ra ai. Shana hkum hkawm, manang ni lam hkap ai ni hte katut sha na hkum hkawm, hkum hkawm ngu yang madat jang nawk ra ai. Laban shani nawku jawng sa, n sa jang nawk ra ai. Kalang mi dang laban nawku n sa kraw nna nawk dat jang hpang e n pawt hkat ra sai, n kayat hkat ra sai, sa sai. Dai majaw anhte gaw n kam tsun ai, n kam pawt ai nga na tawn da jang, ma ni kanu kawa e roi ai gaw tsang tsaw wa ai. Shanhte tsang 5 du yang n kam tsun jang, tsang 6 du wa ai. Tsang 6 du yang n kam tsun jang, shanhte asin gaw kaba wa ai. Jahpawt yup jasu ai, n kam jasu ai ngu na tawn da u. Tawn da jang shanhte hkying 6 kaw rawt ai ma gaw hkying 7 du wa na ra ai. Hkying 7 du yang, n kam ga law ai, n kam pawt ai, jahpawt jau jau ga law, ashai hkat yang n mai ngu na tawn da u, hkying 8 du hkra yup na ra ai. N kam ga law ai ngu na, na rai hkrut la u ngu, n kam tsun ai, n kam ga law ngu na tawn da u. Hpang e gaw, nu nang hpa na nye rai n hkrut da ya, nga na ra ai. Shanhte a n hkru ai myit gaw tsang tsaw wa ai, asin tet wa ai. Dai majaw ma ni hpe gaw, gara madang kaw na gaw n mai shalai ai ngu limit nga ra ai, shatawn chyit na nga ra ai. Ndai madang kaw na lai jang gaw, na kasha gaw ngarai de rai sai. Na kasha gaw kanu kawa a ga madat jang gaw, yubak rai sai. Yubak htuk mat sai. Dai majaw anhte a kasha ni hpe e, n kam sharin ai, n kam ga law ai, n kam kayat ai ngu na hkum tawn. Ya ngai mung Amerika ga du yu sai, Karai Kasang a chyeju majaw. Amerika ga kaw du yu yang, shan hpraw kasha ni n kayat ra ai. Kawa ni myi sha yu ra ai. Hpung up sara kasha ni hte, dai kaw ai hpung up sara conference i, pastor conference kaw sa, ma ni woi sa, madu jan ni woi sa, sara jan ni woi sa. Ma ni rawt na hkawm wa jang, kawa ni myi sha yu ai. Rai jang, ma dai ni hkrit sai, wa dung sai. Dai majaw ngai gaw masha ni ma n mai kayat ai nga gaw, aw, jaw ai. Shanhte kawa myi e mu ai hte ma dai ni, n-gup hte pyi wa rit law, hkum kasup hkawm law, n nga ra ai. Myi ning nga hkan yu ai hte hkrit sai. Dai gaw hpa majaw byin ai i, nga yang e, chye sai. Dai majaw gaw, dai gaw hpa chye sa sharin la ni gaw, dai hpe wa tsun ai sha rai nga, ma n mai kayat ai, ma ahkaw ahkang nga. Rai tim, wa nga tim, wa n bung ai. CB wa, wa hpraw ni gaw n matse ai. Law law bang da tim, n kawa hkat ai. Anhte na dumsi wa, wa n naw galu, moi na dumsi wa gaw matse ai, kawa hkat ai. U mung ya CB u labawp ning ning kaba ai u ni gaw n chye achye hkat ai. Hkying hku bang da tim n achye hkat, moi ya sha, anhte kahkri yan gaw sa, u 2000 e 500 bang da ai hta, hpa n achye hkat ai. Rai tim, dai ni anhte nta kaw rem ai u rai ngu ga le, nta na tai chyet ni gaw achye hkat ai. Si hkra hkra achye ai. Dai hte maren, dumsu mung dai hku re, wow, ban tsat law nga, wow, zin nga, ahpraw nga, lawu ga na nga ni, n chye daru hkat ai. Anhte na shui ni nwa nga ni gaw mu ai hte tam tam daru hkat ai. Si hkra hkra daru hkat ai. Dai majaw gaw, masha ni shan hpraw ni gaw, CB wa rai sai gaw, shanhte hpung masha tai ai gaw, shaning gade na sai, ban 10, ban 20 rai sai, shanhte hpung masha tai. Anhte gaw nye Wa ban kaw na sha naw re. Nang mung mungga madat nga ai wa, nang ma chye na re. Nang hpung masha tai gaw, na wa ban kaw na sha re. Grai na yang gaw, kaji ke a ban kaw na, kawa a ban kaw na, kaji a ban kaw na sha re. Dai majaw anhte gaw n hprang naw re. Dai majaw anhte gaw n hprang naw re majaw myit matse ai. Anhte a kasha ni e dai hku n mai sharin ai. Dai majaw kayat ra ai kasha ni nga ai hpe dum ra ai. Kayat ra ai, kayat na sharin ra ai kasha ni e gaw kayat nan kayat ra ai. Rai jang, shi a wenyi hpe katsan ga kaw na anhte shaw la lu na re. Nawku jawng n sa jang kayat ra ai. Karai Kasang e roi n ra di jang, n kam n sham wa jang, kayat ra ai. Dai majaw, anhte a kasha ni hpe n sharin ai hkum nga na, n sharin ai nga jang, Eli a kasha, Hupni hte Hpinihas zawn byin na, ya ngai hti dan na, Eli a kasha yan gaw da, Karai Kasang hpe n chye ai da. 1 Samuela laika daw kaba 2, kaji 12 kaw na hti na, Eli a kasha yan chyawm gaw, n shawp n kap ai masha rai ma ai, shanhte Yehowa hpe n chye ma ai. Naw matut hti yang grai naw nga, aten kadun kaw sha hkaw ra majaw, n hti sai. Eli ngu ai wa gaw Karai Kasang a hkinjawng agyi kaba, Eli ngu ai wa gaw Karai Kasang a myihtoi kaba, Eli ngu ai wa gaw Karai Kasang a tara agyi kaba. Dai majaw shi gaw masha a ntsa kaw nga na, Karai Kasang a npu kaw nga ai wa re. Myihtoi nga ai gaw, Karai Kasang tsun dat ai ga hpe, shi a npu kaw nga ai shinggyim masha ni hpe bai tsun dan ai. Dai hpe myihtoi. Tara agyi nga ai gaw, manghkang byin sai nga jang, Karai Kasang a tara nga ai hte maren, mung masha ni hpe tara jeyang ai wa re. Hkinjawng nga ai gaw, mung masha ni jaw dat ai hkungga hpe Karai Kasang hpang de shalai ya ai wa re. Shi chyu sha hkik dik htum, shi chyu sha tsaw dik htum, shi chyu sha reng dik htum, ya htu kaba, ya htu reng ai mahkra gaw shi la da ai. Myihtoi, hkinjawng, tara agyi. Dai majaw Karai Kasang gaw Eli hpe manu mana tsawra ai. Dai majaw Eli hpe tsun ai, na a amyu, na a kashu kasha ni gaw, nye a man e galoi mung hkawm sa nga u ga, ngu na tsun kau ai da. Rai timung, ya na kasha yan hpe nang n sharin taw nga. Dai majaw, Hpinihas hte Hupni hkan nau gaw, Karai Kasang hpe n chye ai majaw, dai shawa sum kaw na num ni hte shut ai. Shan shadu da, hkungga shan shadu ga da gaw masum bra re, lakung la sa na, anyaw bang na dai la ai. Tsa mai mai ai. Bai na, hkungga jaw na nga, nga magyi ni noi da jang sa hpyi ai, shan katsing. Ju sha na nga sa hpyi. N jaw jang gaw shan sin ai wa kamu na la na nga. Mai ai. Rai jang gaw shan sin ai wa gaw tsun ai, "E, rai hkum rai ta, ne, sau man naw nawng kau ga, akyu naw hpyi la ga, ngut jang nanhte ra ai made la mu." Kawa gaw yu hkinjawng rai nga gaw, kawa gaw ana shin rai nga gaw, kawa gaw ana shi rai nga gaw. Dai majaw kawa ana hte shan nau ni mung hkinjawng tai wa na ni, jaw da n jaw jang kamu na, kashun la na, dai hku tsun ai. Dai majaw gaw kaning n chye di ai, jaw kau ra ai. Dai hku Karai Kasang e hkungga nawng ai lam hta jahpoi shara, n hpru n ru galaw ai majaw, Eli hkan nu wa, hkan wa ni hpe lani mi jan e sha, Karai Kasang gaw sat kau ai. Kasha yan majan kaw si sai nga na ai hte, kawa Eli hpung hkung kaw dung nga ai wa, n-ga hku galau mat na du daw na si mat ai. Dai majaw gaw, ta tami makawng, myi ba kawng, ta tami makawng, myi ba kawng, kasha n kaja jang, kawa ni kaw ma yubak htuk ai. Kanu ni mung yubak dai gun nang ra. Ga shadawn langai tsun na, ma langai mi nga sa tawn wa yang, dai nga hpe kashun di bang na, nta ting jawm sha re. Dai majaw ma langai mi yubak sa tam wa yang, dai ma tam wa yubak hpe nta ting jawm sha ra ai yaw, matsing ta. Nga tawn wa yang gaw jawm sha na, yubak tam wa yang, nang hkrai gun u, maya bu, n mai ai. Nga tawn wa yang jawm sha ai zawn, ma dai yubak gun wa yang ma nta ting jawm sha ra. Dai majaw nta langai mi kaw kani ya langai nga jang, nta ting hkrap ra ai, nta ting myit ru ra ai, kanu sha myit ru n re, kawa sha myit ru n re, kahpu mung myit ru ai, kana mung myit ru ai, madu jan mung myit ru ai, kani mung myit ru ai, katsa mung myit ru ai, kasha ni mung myit ru ai, yawng jawm sha ra. Dai majaw gaw, tinang a kasha ni hpe sharin ra. Samuela gaw nawku Htingnu kaw nga ai Eli hte. Dai majaw Samuela gaw Karai Kasang a man e myi man pa ai. Karai Kasang hpe chye wa tai wa. Eli si mat ai hpang e Samuela gaw Israela amyu masha ni a ningbaw ningla kaja tai wa ai. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni hpe n sharin ai n mai nga, n sharin jang ma ni tam wa yubak a majaw anhte ma gun nang ra, anhte ma jam jau nang ra, nta langai mi kaw langai mi yubak galaw jang ram sai, ngam ai ni yawng myit ru ra. Dai majaw tinang a kasha hpe sharin ga, dai ni na aten hta anhte mu ai le, kawa ni ya Eli hte bung ai kai nga gaw, kawa ni gaw hpung up, kasha ni gaw kani ya, kawa ni gaw hpung tau, kasha ni gaw tsa ya, kai nga ai. Kasha ni e n lu sharin ai, kasha ni e sharin na aten n jaw ai, kasha ni hpe n mu n lu sharin ai majaw, kasha ni hten za mat ma ai. Kawa ni gaw grai hkrak ai magam gun, labau shang magam gun, yawng e hkungga ai, yawng e tsawra ai, yawng e kamhpa ai, rai tim kasha ni maga n kam mat ai. Kasha ni Karai Kasang a amu bai matut gun na pyi n nga mat hkra re ni mung nga ai. Dai majaw dai ni anhte a kasha ni hpe naw kaji ai aten kaw na sharin ga, ri tawng hte kayat ra yang mung, kayat nna, shi a wenyi katsan ga de ngarai de rai mat na malai gaw, ri tawng hte kayat nna shi a wenyi hpe katsan ga na mawai la ra ai. Dai gaw anhte kawa tai ai ni a lit, anhte kanu tai ai ni a lit, nang hpe e Karai Kasang gaw kam nna ndai ma hpe jaw da ai re. Dai majaw nang ndai ma a shawng lam mahkra nang lit la ra ai. Lit n lu la jang, ma dai a yubak nang gun nang ra ai. Dai majaw anhte kanu kawa ni, tinang a kasha ni hpe naw kaji yang kaw na sharin ga, kaba jang she sharin yang gaw nga, nai lap hta ntsin ru bun yu mu le nga, kawa magru gaw kaji yang gaw kya ai majaw, gara hku magaw shangun yu yang mai ai. Kung mat sai kaw na gaw n mai magaw sai, kawa tai mat sai gaw n mai sai. Dai anhte a kasha ni hpe kaji ai kaw na sharin na ra nga ai. Yawng gaw tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sha lam madun, Karai Kasang a mungga sharin ya nna, chyeju hpring ai dinghku ni tai wa mu ga, ngu na yawng hpe e n-gun jaw mayu, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.